11 wie ik doe't de oarloch begûn. Ha, no't ik âld bin, tink ik in soad oan eartiids. Wit noch hoe't ik wekker waard troch dat swiere brommen boppen ús hûs. It wie in maitiid, de sinne kaam op, de loft wie prachtich oranje, read en pears. Ik seach grutte fleantugen mei grutte krusen derop. Ja, en doe wie it ynienen oarloch. De wrâld wie net mear itselde as dêrfoar. Sytske, myn buorfamke en myn grutste freondinne, wie it iennige wat net feroare wie. Mei har ha ik hiel wat belibbe. Doe't wy by tafal mei it ferset yn oanrekking kamen en ûnderdûke moasten, feroare ek dat. We moatte swarre dat we elkoar noait ferriede. We moatte dit mei bloed besegelje. Ja, dan ha we in bloedbân. Doutzen Syts foar iuwich ferbûn. Foar iuwich. En dêr begûn ús aventuer fan fiif jier oarloch. Hoe't it ôfrint, kinne jim sjen op 20, 21, 22, 27, 28 en 29 juny.